بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа вай дара тахана дуьйцуш Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарах лаьцна. Вай дара дуьйцуш фикъху сират чуьра, тӀаккха Луълуъул Макнун чу а хьовсуш аьллера вай, делахь фикъху сират тӀехь севцара вай موقف قريش من الدعوة بعد الجهر بها. ТӀаккха муьлха агӀо лаьцна хилла къурайшиташа даӀватан Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо и гучудаьккхинчул тӀаьхьа. И дуьйцуш дара-кх вай. ТӀаккха вай дуьйцучу хенахь пайдеш чу тӀекхаьчча вай пайдеш тӀе. نقف عند هذا المقطع من سيرة النبي صلى الله عليه وسلم النبوية الذي يمثل بداية المواجهة. ТӀаккха совцар ду вай боху, Делан Элчан уьш дуьхьал бовлара, и дуьхьал бевлла къурайши нах ду, керста нах, тӀаккха вай цигахь тидамеша, пайданаша оьцур бу оцу меттера. Хьалхара дерг хьахар вай шуьга, къурайши наха хьал дуй хьуна Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен даӀват долийначу хенахь, цхьанна а агӀор ду хьуна зе деш ца хилла, ولم تتعرض له, оцу даӀватан дуьхьал бевлла ца хилла-кх уьш. ТӀаккха, لكن لما تحدث عن الإلهية والتوحيد, цо Дела цхьаъ варах лаьцна дийцча, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀан лолдалх лаьцна дийцча, ай АллахӀ абаржаца лаьтта веза аьлла дийцчахьа, نبذ كل ما يخالف ذلك هنا. ТӀаккха дерриге а дуй хьуна, نبذ бохург ду, дитара дерриге хилпало еш долу хӀума кхузахьа, برزت المواجهة, кхуза дуй хьуна, дерриге оцу Дела цхьаъ варна, АллахӀан лолдарна хилпало еш долу хӀума дита дезаш ду аьлчахьа, эцу меттиг дуй хьуна дуьхьал бевлира уьш. Эцу меттиг дуьхьал бевлира уьш Дела воцчу кхечунна деш долу Ӏибадат. ТӀаккха Дела воцчу кхечунна деш долу Ӏибадатах хӀун ду, цу юкъа догӀуш цхьацца бес-бесара Ӏибадаташ ду-кх. Дела воцчу кхечунна охьатаӀар, сужуд дар, Дела воцчу кхечуьнга орца дехар, Дела воцчу кхечунна тӀетовжар, Дела воцчу кхечуьнга дуй хьуна доӀа дар а, иштта бес-бесара дуй хьуна, тӀаккха ширкашах дуй хьуна. ТӀаккха цу меттиг дуй хьуна дуьхьал бовбелла уьш. لما نال من معبوداتهم, церан уьш, церан лол деш долу хӀуманаш дуй, цӀуйш, церан хьакъана тӀекхийда волавелла баха бовбелла уьш. ХӀунда аьлча Дела цхьаъ вар хуьлуш дац, нагахь санна цара уьш дуьтуш дацахьа, Делаца накъост вар дуьтуш дацахь. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийцина хилла-кх Делаца накъост вар долуш долу хӀуманаш. لما نال من معبوداتهم, церан цӀуйш Ӏибадат деш долу хӀума дийца волавелча Делан Элча, عرفوا معنى دعوته, кхетта кхунна уьш хӀинца цу даӀватан маьӀна. ТӀаккха кхета а кхетта, وأدركوا أن هذا الدين يعني أولا التوحيد, кхеттарг хӀун ду уьш хӀокху динагахьа, уггаре хьалха Дела цхьаъ вар ду-кх. Шен дахарехь хьенан хьукам хила деза бусалба нехан? Делан хьукам хила деза бусалба нехан. Бусалба нехан шайна юккъехьа, бусалба наха царна юккъехь Делан хьукам хила деза. ТӀаккха цу меттиг хьо и дийца волавелчахьа, хьан гучу волу кхунна дуй хьуна, мушрикийн агӀо уьш верг, мунепикъ нах олу царах дуй хьуна. Бусалба нахе агӀо уьш берш гучубовлу хьуна тӀаккха. لما نال, тӀаккха таро яц вай, аьтту бац бохуш, тӀаккха дуй хьуна, эр ду-кх вай, таро яц боху, ницкъ бац бохуш, делахь и ницкъ бац алар царна дуй хьуна керстанал харжа бохург ма дац и хьоьга иза. Керстаналле тӀевала бохург ма дац и хьоьга иза. Иштта кхета бовбелла и мушрик нах. وأنه يقتضي أن القلب يتجه إلى الله والجوارح. ТӀаккха чулоцуш дерг хӀун ду хӀинца даго, доьрзуш ду и даг дерриге а дуй хьуна АллахӀе. Хьан дегӀан меженаш АллахӀе доьрзуш ю-кх цхьаннега аьлла чулоцуш ду иза, и даӀват ду. لا شريك له, АллахӀца декъашхо ца лоцуш. Хьайн деш долу Ӏибадатехь, АллахӀан хьукмангахьа, АллахӀца бен ма, тӀаккха дуй хьуна, декъала хуьлуш воцург гуш ду кхузахь ду. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, даӀватангахь гуш дерг хӀун ду? АллахӀан къинхетам хуьлуш бац, АллахӀа бохург дича бен, АллахӀан муьтӀахь хилча бен, пайхамарна тӀаьхьа гӀоьттича бен. فهم فهموا الدين, тӀаккха мушрик нах кхета а кхетта, динах кхета а кхетта, тахана дуккха нах кхеташ бац динаха. И мушрик нах кхетта, тӀаккха дуьхьал бевлла-кх уьш. وعارضوا, дуьхьал бевлла уьш Делан Элчан даӀватана, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Делан Элчанна. وللأسف, хӀунда бевлла уьш Делан Элчанна дуьхьал? Цхьаболчара олу-кх, хӀан, оцу сага бохучун дуьхьал вац со, цо дуьйцучун дуьхьал ву со олу. Я дуй хьуна, Цо дуьйцуш долу даӀватан дуьхьал вац со, цу саган дуьхьал ву со, и стаг дӀаваьккхича дуй хьуна, Дела цхьаъ веш волу, и даӀвате кхойкхуш волу саг дӀаваьккхича, тӀаккха даӀват дӀа ма долу дуй хьуна. Цундела и шиъ вовшах хӀоттаделла ду и шиъ. Ахь нагахь санна оцу керстанех конституци эр ду-кх вай дуй хьуна, ахь дӀаяьккхичахьа, тӀаккха дуй хьуна и керста саг дӀаваккхар санна ма ду иза. Я дуй хьуна и керста саг дӀаваккхара, и конституци дӀаяккхар ма ду иза, и веана волу. Масалан, ду, Юлий Цезарь конституци хуьлийла иза, я кхечуьнца конституци хуьлийла иза, я саг дӀаваккха, я цуьнан система юьсу. Я система дӀайоккхахь, и саг висча, и веккъа вуьйш ву тӀаккха дуй хьуна шен конституци йоцуш. ТӀаккха цуьнан хӀун пайда хуьлу? وللأسف, тахана, к сожалению, боху, أننا نجد في الأمة الإسلامية, бусалба дин умматехь, من لم يفهم بعد معنى هذا الدين. ХӀокху умматехь бу бохуш болу нах, дуккха нах кхеташ бац хьуна боху хӀокху динех. И мушрик нах кхетта болу. فهو يشهد أن لا إله إلا الله صباحا ومساء. Ӏуьйранна, суьйранна дуй хьуна тоьшалла деш ву-кх иза. АллахӀ цхьаъ веш ву-кх Ӏуьйранна а, суьйранна а. لا إله إلا الله бохуш. Ну, кхеташ вац-кх и ша дуьйцург хӀун ду. Маттаца бохуш ву иза. Дагца кхетта вац иза хӀинца а. ومع ذلك يطوف على القبر, кху цу тӀолла тӀе дуй хьуна, каш гондахь тӀаваф до цо. Каш гондахь тӀаваф дарха, иза КаӀбан гондахь тӀаваф дар санна ма ду иза. Ахь каш гондахь тӀаваф дан йиш ма яц хьан ду. КаӀбан гондахь деш ма ду и тӀаваф. Бакъо ма яц хьан каш гондахь тӀаваф дан. Каш тӀе а вахана цхьаволчо олу, хьенех-минех волчохь доӀа дичахьа, хьан доӀан жоп ло хьуна олу. ХӀан, иза динехь керла хӀума ду. Амма ахь велла волу сагиг доьхий ахьа, иза дуй хьуна ширках ширк ду иза, керстаналлах керстаналла ду иза. Велла волу саго хьуна жоп луш дац, доӀан жоп луш вац иза. ХӀунда аьлча хьажал цо хьайн квартира оплата йой, хьайн машен оплата йой, хьайн кхидолу хӀума оплата йой велла саго. АллахӀ ма ву хьуна рицкъ латталуш верг. ТӀаккха, أو يتوسل بولي, гой, يتوسل до. Цхьаболчара тахана хьабашийча бохуш болу нах санна, цара тавассул ца магадо цара бохуша, царна лууш дерг тавассул хӀун ду? Тавассул бидӀи дац царна лууш дерг, бидӀате долуш долу тавассул. Ширке долуш долу тавассул ду цара дуьйцург. Ширке долуш долу тавассул ду цара дуьйцург. Ларлолаш а, Ӏеха ма дайталаш шаьш дуьхьа. Тавассул шин кепара ду, хьарам дерг ду, хьанал дерг ду. Хьарам дерг муьлхарг ду, Дела воцуш, кхечуьнга хӀолани дуй хьуна, велла волу сагиг олу цо, хьенех-минех, суна орца вале дуй хьуна, Далла хьалха шафаӀат дехьа шена олу цо. Иза тавассул дуй хьуна, мегаш доцург ду иза, ширкан чу воьдуш дерг ду иза. Иза ширкан чу воьдуш долу тавассул ду. Амма дуй хьуна тавассул мегаш дерг доцца аьлчахьа, АллахӀан цӀерашций, ахь еш йолу Ӏамалций, дийна волуш волу сагиг хӀолани, праведный валахь, иза бехкам хӀун бу кхузахьа, иза дика саг валахь, праведный саг валахь, Дела цхьаъ веш, цуьнга дуй хьуна хьайна доӀа де олахь. И тавассул мегаш ду. Посредник лацар бохург ду шуна тавассул. أو يدعو غير الله, я Дела воцуш кхечуьнга доьху цара, أو يرجو أو يخاف غير الله, я кхоьруш бу уьш, я сатесна бу уьш, АллахӀан сатесна бац уьш, АллахӀан къинхетаме, кхечийн къинхетаме сатесна бу, я АллахӀах кхоьруш бац уьш, кхечех кхоьруш бу уьш чӀогӀа АллахӀалла. Вай хьалха хьахийра шуьга безам аьлчахьа, хаттаран жоп аьлча дарсангахьа, хаттар жоп лучу хенахь вай урок дӀаяьлча хуьлу кхой хаттарийн жоьпаш дона, хаттарш жоьпаш. Иштта вай элара, кхерарра а, безам аьлча, любовь бохург кхаа декъе декъалуш ду, доцца дийцча и ший и дакъа цхьаъ мегаш дерг ду, мегаш болу безам бу, Делан элчан, Делан элчан девашана Делан элча везаш хилла, Делан элчан шен цӀийнан нах безаш хилла. Иза обычная любовь олу цунах, обычная болуш болу безам бу иза, хьарам бина бац иза. Хьарам бинарг муьлхарг бу? Динехь берг бу иза. Динехь берг бу иза, баракаллаху фикум. Хьан бакъо яц дуй хьуна, керста сага динан агӀор веза. Динан агӀор уступкаш ян бакъо яц хьан цуьнан. Вуьшта дуй хьуна, шолгӀа болу безам муьлхарг бу, тӀаккха дуй хьуна ваджиб болуш болу безам бу. Ваджиб болуш болу безам муьлхарг бу, дино боху хьоьга АллахӀ веза веза, пайхамар веза веза, бусалба нах безар тӀехь ду хьуна. Дала тӀедиллина ду хьуна бусалба нах безар. Бусалба нахана бехказло лахар, хьайна ма-лаххара дуй хьуна тӀехь ду хьуна иза. Хьуна бусалба нах безаш валахь хьо, ахь царна бехказло лахар ю бусалба нахана. Де, имам ШафиӀис кхечара ма-аллара дуй хьуна, 70 дуй хьуна, 70, 70 оправдание лаха хьайн вашана дуй хьуна. ТӀаккха уггаре хьалха и бехке валли, цуьнан тӀехь хӀума алале ду. ТӀаккха قوله يتناقض مع فعله, кхузахь боху, тӀаккха дуй хьуна цо бохуш долу ла илахӀа иллаллахӀ царна дуьхьал догӀуш ма ду боху, цо дуьйцуш дерг дуй хьуна. То есть цо лелош дерг ла илахӀа иллаллахӀ дуьхьал догӀуш ду, нагахь санна и ширкаш деш валахьа. ولو قيل له إن كفار قريش أعرف منك, нагахь санна цуьнга аьлча къурайшинах хьол дукха хууш бу-кх аьлла, дин, тавхьид. فقد أدركوا معنى لا إله إلا الله, уьш кхеташ бу-кх хьуна боху оцу маьӀна لا إله إلا الله, и мушрик нах ду, къурайши нах. وأنت بعد لم تدرك معناها لنفر أشد النفور. Хьуна, хьо хӀинца кхеташ вац-кх хьуна боху оцу لا إله إلا الله бохуш долчу дешнах, хӀунда аьлча дукха чӀогӀа уьдуш ву хьо баха оцу لا إله إلا الله бохуш долу дешах. Тавхьидах, Дела цхьаъ варх уьдуш ву хьо. Масалан, дуй хьуна, мушрик нах, керста нах дуй хьуна, иштта сектанташ дуй хьуна, цара шайчух олу сектанташ тавхьид. А вай церан тавхьид признавать еш яц, хӀунда яц и? Уьш Къуръан суннат тӀехь йолуш йолу тавхьид яц церан. Къуръан суннат тӀехь хир еш ю и тавхьид асхьабийн кхетамца. Оцу сектанташ шаьш выдумывать еш тавхьид, шайн тавхьид йина. Иштта хуьлуш яц тавхьид. Дела цхьаъ вар. ТӀаккха мегаш долу моменташ ю, карахӀат долуш долу моменташ ю. ТӀаккха карахӀат долуш долу моменташкахь цхьаволчо хадуш куфр ду олу. ХӀинца селхана томар ма-хаттара дуьйна чохь болчара заявление яздан мегар дуй аьлла. Заявление язйина, кӀелхьарвала мегар дуй, керста нах сийсазвичара чохь волуш волу сагана дуй аьлла. И меттиг дуй хьуна, цуьнах куфрал дина цхьаволчо. ХӀунда цуьнан тавхьидах кхетам бац цуьнан. Генаваьлла и мелла тавхьидал, тӀехваьлла иза. ТӀехваьлла иза, бидӀати чу вахана. ШолгӀа пайда хӀун бу? ما الذي دفع هذا الجمع من قريش إلى رفض دعوة محمد صلى الله عليه وسلم؟ Стенна хӀумано духатохийтина уьш, юхакхетийтина уьш, и къурайши наха Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, даӀват тӀе а ца лоцуш? Стенна хӀумано духакхетийтина уьш? АллахӀа боху Къуръан чохь: بل قالوا إنا وجدنا آباءنا على أمة. Цара аьлла-кх, бал бакъ ду-кх аьлла. Сурат ду шуна хӀара, Сурату Зухруфа, 22-гӀа, 23-гӀа аяташкахь деана ду шуна. بل قالوا, цара аьлла-кх, إنا وجدنا آباءنا. Тхуна карийна-кх хӀокху хьолехь, хӀокху хьолехь, хӀокху Ӏадат тӀехь, хӀокху некъа тӀехь, хӀокху дин тӀехь шайн дайша карийна шайн боху оцу мушрик нах. على أمة وإنا على آثارهم مهتدون. Оцу тхайн дайша лелийначун тӀе девр долуш дац тхо боху мушрик болу нах. Церан Ӏадатах ду и, мушрикийн Ӏадатах ду и, бусалбанийн Ӏадатах дац, бӀаьргаш дӀа а хьаббина, шайн дайша лелачун тӀаьхьахӀиттина дӀабахар. Цуьнан дас дуьйна хьанал дерг динехь хьанал деш, цо дас хьарам динехь хьарам деш, цо дас ширк динехь ширк деш. Бусалбанийн Ӏадатах дац, бусалбанийн Ӏадат хӀун ду? Бусалбанийн Ӏадат ду Къуръаний, суннатий, асхьабийн кхетамий дика хилла болуш болу дайшна тӀаьхьахӀоттарий. Амма вон хӀума хьаэцар дайшкара бусалбанийн Ӏадатах дац иза, мушрик нехан Ӏадатах ду иза. Бусалбанийн Ӏадатах дац. Иштта боху АллахӀа 23-гӀа аятехь: وكذلك ما أرسلنا من قبلك في قرية من نذير إلا قال مترفوها إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون. وكذلك, иштта а, ما أرسلنا боху, вахийта ма вац боху Дала Къуръан чохь, хьол хьалха юьртахь дуй хьуна, цхьа шахьар чохь дуй хьуна, кхерам тосуш болчарах, и пайхамарах, إلا قال مترفوها. Цу чохь бехаш болу нах дуй хьуна, шайн дууш, молуш дуй хьуна, مترفوها аьлча кхин маьӀна муха долу цига, исрафаш деш, зулам деш дуй хьуна, рицкъаш эрна духкуш дуй хьуна, роскоши болуш болу нах. إنا وجدنا آباءنا, шайн карара и бепиг дӀадалан кхоьруш, шайн багара и богатство дӀаялан кхоьруш, шайн бахам дӀабалан кхоьруш, оцу مترفوها, цу чохь бехаш болу юьртара, шахьарера нах олуш хилла-кх. ХӀара ду-кх тхан традиционный ислам олуш хилла цара. Тхан традиционный исламан тӀе довла йиш йолуш дац тхо олуш хилла цара. إنا وجدنا آباءنا, тхайн дайша хӀокху некъа тӀехь карийна тхуна олуш. على أمة, хӀокху хьолехь, хӀокху умматан хьолехь. وإنا على آثارهم مقتدون, церан асар тӀехь тхо дӀагӀур ду олуш хилла. Иштта إنه تقليد الآباء хӀун ду? Дайшна тӀаьхьахӀоттар ду иза, хьарам долчу агӀор тӀаьхьахӀоттар ду, хьанал долу агӀор дац иза. Дала магийна, Дала тӀедиллина долчу агӀор дац иза. Дала тӀедиллинарг хӀун ду? Дайша дика дерг багӀа хьаэцар ду-кх. Дала тӀедиллинарг, дайша нийса некъ кховдош балахь хьаэцар ду-кх иза. ТӀаккха и тӀаьхьа ду вай. Амма керста дайша балахь, ширкан тӀехь болуш болу дайша балахь, и хьа ца оьцу ахь цаьргара. وهذه مشكلة كبيرة لا تزال تعترض في طريق بعض الناس، тӀаккха تحول دون ترك ما هو عليه من خطأ. Яра дуй хьуна йоккха проблема ю хьуна боху, хӀара даӀват дан арабевлла болчу нахана дуьхьал доккхуш долу хӀума ду хьуна боху хӀара. ХӀун ду? Эцу даӀватана дуьхьал болуш, тхайн дайша лелийначун тӀехь ду-кх тхо. Тхан дайша харц хилла ала ца воллу хьо олий. دون ترك ما هو عليه من خطأ. ТӀаккха дита ца дуьтуш гӀалата дерг. Цу тӀехь совца дагахь бу уьш на самом-то деле. إن بعض الناس يتلقى الدين وراثة عن أبيه دون تفكير. Цхьаболчара шайн дайшкара дин хьаоьцу хьуна боху по наследству, ойла а ца еш. يرى أباه أو أهل بيته يفعلون شيئا فيفعلون ويتعود عليه. ТӀаккха го хьуна цуьнан боху шайн дайша цхьа Ӏамал еш, я чуьрчара цхьа Ӏамал еш, тӀаккха до хьуна цара боху, как привычка оха цунах, как Ӏадата, ويتعود عليه. بسم الله. يتعود عليه боху. Привыкать до оцу шайн чохь болчара лелош долчунна. Цунах дин дойла лела, цхьаверг дуй хьуна, цунах дин дойла лела. ولا يكتفي بهذا, кхачам бац кхунна, بل إذا ذكر بأن هذا خطأ لا يتجاوب في تركه. ТӀаккха иза гӀалат ду аьлча ахь цуьнга, гӀалат ду аьлча, нийса дац аьлча, жоп луш ца хуьлу хьуна боху Ӏаддитарна агӀор. Ӏаддуьтуш ца хуьлу боху. لأنه يستصعب مواجهة عادات بلده. ХӀунда аьлча цо и Ӏаддитахь, шен махкахь лелаш болу Ӏадатан дуьхьал ваьлла хуьлу иза. Шен махкахь лелаш болу Ӏадатан. ХӀокху метте керстанахана юккъехь Ӏаш болчу керстанаха иман дуьллучу хенахь, церан бу иза бала дуй хьуна. ТӀаккха къонахий а хуьлий, майра а хуьлий, шайн дайша лелаш дерг Ӏадда а дуьтий, цара хӀун олу цаьрга? Дуьйцу-кх цара и санна долу къамел, предательство ю шайн динан йинарг, шайн къоман йинарг олий и къамел до. Предательство ма яц иза дуй хьуна. Предательство яц иза, нийса дерг харжар. هناك عادات وأعراف وتقاليد في الزواج وفي القضايا الأسرية والحجاب تخالف الشرع. Иштта цига Ӏадаташ ду-кх хьуна боху цхьаболчеран. Ӏадаташ ду-кх боху, وأعراف, даьржина долу хӀуманаш ду боху, такълидаш ду боху, иштта даьржина тӀаьхьахӀоьттина традицеш ю боху, зуда ялар хьокъехь лаьцна. Зуда ялар хьокъехь лаьцна, иштта семейный вопросашкахь цхьацца Ӏадаташ ду нехан, хьиджаб хьокъехь лаьцна, шарӀан дуьхьал долуш долу. Оцу зуда ялар хьокъехь лаьцна шарӀан дуьхьал долуш долу хӀуманаш хӀинца дита кийча ца хуьлу. Ламазе лелаш болу боьрша нах, рузбане лелаш болу боьрша нах, зуда ялочу хенахь бисмал доккхий ялош ю и зуда, Делан цӀа а йоккхий. И Делан цӀа а йоккхий деш ду и никахь. И зуда ялийна и имам дӀаваханчул тӀаьхьа цу юккъера шайн ма хуьлу сакъоьру оцу наха. Къаьркъа муьйлуш, кхидерг дина лелуш а. ТӀаккха цу тӀехьа кхин дальше хӀун леладо а ца хаьа. Вайна ма хаьа дуй хьуна, артисташ хӀун леладо. Артисташ къаьркъа а молий, гӀеххьачул яккха а йоккхий дуй хьуна, артист сцена тӀе бовлу. И артист сцена тӀе бевлчахьа, тӀаккха за кулисами цара хӀун лелош ду хьанна хаьа? ХӀун хаьа цига хӀун лелош ду? Мел болу наха хӀун лелор ду? Мел болу наха хӀун лелор ду? Иштта оцу ловзаршкахьа, оцу артисташа лелош долчул кхин гена бевлла уьш а ца хуьлу. Мала моле дуй хьуна? Зударша а, боьрша наха а цхьаболчара муьйлуш ду. Цхьаболчара, массара а ца малахь цигахьа, цхьаболчара мала а моле боху, малар чудахьаш дацахь цу меттига, яа йолчига, и той долчига, делахь цхьаверг мала а моле боху. Иштта мала а моле боху, вовшах дуй хьуна, тӀаккха познакомиться дархьама, вовшах бовзархьама, шайх тера дуй хьуна алкашаш лоьхуш дуй хьуна, зударшах, боьрша нахах а. ТӀаккха оцу тӀехьа кхин дальше за кулисами хӀун долла, АллахӀ воцчунна цхьаьний ца хаьа дуй хьуна. ТӀаккха гинчарна гина хир ду. ТӀаккха хӀара боьхалш дуй хьуна вайна юккъехь ду, вай къоман юккъехь ду. ТӀаккха وإذا عرف الأب أو أخ أو أخت حكم شرعي, дена, я дуй хьуна, я вашана, я йишана шариӀатский хьукм девзачохь, كان ثقيلا عليهم جدا, чӀогӀа деза хуьлу кхунна царна боху и дитар. لأنهم لا يتجرؤون على مخالفة ما عليه قومهم. ХӀунда аьлча шайн къомо лелош долчунна хилпало йиш йоцуш, гергарло хедадо-кх цхьаболу боьха наха, гергарло хедадо-кх хьоьца ахь дуй хьуна хьарам дерг ма леладе аьлча. Шайн хьарам хӀума бахьана долуша, хьовсал, АллахӀа Къуръан чохь хӀун боху: أخذتهم العزة بالإثم. Шаьш летош долу къа тӀедаккха гӀерташа, шаьш летош долу смешение полов, къаьркъа мийлар цигахь, нехан зударшца эбалар а, тӀаккха нехан зударшка бӀаьрг беттар, нехан боьрша нахага бӀаьрг беттар а, цигахь долуш долу къинош а, и защищать деш, и лардеш, хьоьца дуй хьуна гергарло хадда кийча бу уьш, хьан гергара нах. Хьоьца дуй хьуна мостагӀалла кхайкхадан а кийча бу уьш, тӀаккха дин бехдо цара, тӀаккха дин лелош берш бехбо цара, тӀаккха царна заявленеш язйо ду цара керстанахига, юха керстанахана тӀе а тевжина, шайн боьха Ӏадат лардеш, шайн боьха Ӏадат дуй, иза нехан зударшка а хьоьжуш, нехан боьрша нахага а хьоьжуш, и хьанал дина Ӏаш болу. И лардеш, дуьхьал бовлий, хьанна дуьхьал бовлу уьш? Дала бохучун, дика дерг де бохучун дуьхьал бовлий, юха къам хӀаллак хӀунда хуьлуш ду, доьзал хӀаллак хӀунда хуьлуш ву, тӀаккха Беркат хӀунда дац ца дуьй хьуна доьзалехьа? Дера дац беркат, ахь хьарам агӀо чӀагӀдеш хилла дера, хьарам дерг хьайн доьзалехь. Зуда яллучу хенахь чӀагӀдина дера аша. Шуна юккъе беркат дӀаделла шуна, хӀунда аьлча хьарам агӀо дӀадолийна аша шайн. Мах бинчул тӀаьхьа имам хьалагӀаьттина цу юккъе араваьлла ца кхиъна, уже дуй хьуна, той кхечу агӀо дизина-кх. Той кхечу агӀо дизина, къаьркъанаш ду цигахь, может быть, я арахь мала-мола чу боху. И эхь ма ду дуй хьуна. Юха оьхьазло дӀайолало цига, юха суна гина-кх, арш тохар гина суна цхьайолчу меттехь дуй хьуна. И боьхалла ма ю иза вайн юккъехь йолуш йолу. Арш тохар, вовшах гергара бу бохуш болу нах дуй хьуна. Вовшах летар, хӀунда ду иза? Дера ду боьха долу Ӏадаташ ду. Боьха долу Ӏадат дӀа ца даккхар ду-кх бусалба нах цӀан ца балар. И Ӏадат бахьана долуш, Ӏадат боьхачунна тӀе а хӀоьттина, уьш баккхий беш бу боху АллахӀа Къуръан чу: «وأخذتهم العزة», баккхий беш бу уьш шайн къинца боху АллахӀа. Шайн къинца баккхий беш бу уьш, хьоьца гергарло хадда, хьо вейта, хьо хӀаллакван а кийча бу-кх уьш, ахь хьоьга дика дерг бохуш лаьттача. Ахь декъала хуьлуш болу некъ буьйцучехь дуьнен чохь, эхартахь. Дика ду, Ибн Къаййимас боху хӀинца: «وما على العبد أضر من ملك العادات له». Иштта ма чӀогӀа зене ду боху иза и Ӏадаташ цуьнан дуй хьуна, и Ӏадаташ хилар ду. «وما عارض الكفار الرسل إلا بالعادات المستقرة الموروثة لهم عن أسلافهم الماضية». ТӀаккха керста наха пайхамарш дуьхьал ма ца бевлла шуна боху, керста наха пайхамарш дуьхьал ма ца бевлла, Ӏадаташца долу, боьха долу Ӏадаташ ду вай дуьйцург, хьарам долу Ӏадаташ ду вай дуьйцуш. Цаьрца бен уьш пайхамарш дуьхьал ца бевлла шуна, уьш и бахьана долуш тӀаккха хӀаллак а хилла шуна иза къаьмнаш ду. И къаьмнаш хӀаллак а хилла шуна оцу пайхамарш дуьхьал бевлла дела, хӀунда аьлча кхечарна зулам хуьлуш долу Ӏадаташ ду уьш. Хьайн чохь къайлаха деш дац и боьха Ӏадат. Къайлаха деш вац хьо. Гучудаьккхина олу цунах, къа гучудаккхара общий гибель хуьлу нахана. ТӀаккха къам хӀаллак хӀунда хуьлу олу, хӀаллак хуьлу гучудаккхар бахьана долуш къинош. ТӀаккха إلا بالعادات المستقرة. И Ӏадаташца керста наха шайн сецна долу Ӏадаташ пайхамарш дуьхьал дохуш хилла. Хьалха цхьана хенахь ца хилла и Ӏадаташ. ТӀаьххьара ду, пайхамар валале хилла-кх и Ӏадат просто ду. Цхьа столетие, цхьа ши столетие, кхо столетие, пхи столетие, масалан. Мухьаммад пайхамар валале, пхи столетие ю-кх пайхамарний, Ӏийса пайхамарний юккъехь, Ӏалайхиссалату вассалам. Пхи столетие, где-то 500 лет. ТӀаккха, لهم عن أسلاف الماضي, дӀабахана болчарах дисна ду. فمن لم يوطن نفسه على مفارقتها والخروج عنها والاستعداد للمطلوب منه فهو مقطوع. ТӀаккха цу меттиг ду, нагахь санна шен дегӀаца кийча вацахь иза генавала, оцу Ӏадатах генавала, кийча вацахь иза дӀахада иза, فهو مقطوع, я иза хадош ву хьуна боху, وعن فوز وفلاح ممنوع. فمن لم يوطن نفسه عن مفارقتها, нагахь санна дӀакъастар и кийча вацахь, والخروج عنها, оцу Ӏадатах, والاستعداد, кечам бан безаш ву хьуна иза боху, للمطلوب منه, цуьнгара требовать деш дерг и ду, فهو مقطوع, иза хадош дерг ду, وعن فوز وفلاح ممنوع. Иштта аятехь хӀун боху хӀинца, сурат ду хӀара, Сурату Тавба чохь, 46-й аята. Цара олу: «إنا وجدنا آباءنا على أمة وإنا على آثارهم مقتدون». Мушрик болу наха бохуш ду: «Тхуна карийна-кх тхайн дайша хӀокху Ӏадат тӀехь, тхо а церан Ӏадат тӀехь дӀагӀур долуш ду, церан асар тӀехь, церан лараш тӀехь дӀагӀур долуш ду тхо», олий олу цара мушрик болу наха. КхозлагӀа болу пайда хӀун бу хӀинца кху чохь, вай дийцина долчохь? Къурайш дуьхьал бовлар пайхамаре даӀватан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «لا يجوز تسمية شيء من الدين تقاليد». ТӀаккха динах долуш долу хӀуманаш дуй, царах олуш дац шуна Ӏадат, такълид ца олу шуна цунах. Такълид, традиционный ислам ца олу шуна. И фикъху сират чохь Рамадан БутӀи бохуш волчо а дуьйцуш ду шуна иза. Цо а дуьйцуш ду шуна иза, и дешнаш ду. «لأن التقاليد تتغير وتتطور». Такълид шуй, такълид бохург ду, традици бохург ду иша, Ӏадаташ а олу вай цхьаболча ду. ТӀаккха уьш развиваться деш хуьлу хьуна боху иза. Также ду хьуна, хийца а ло уьш боху, развиваться до хьуна цара боху и традицеш. «حسب ما يرى الناس», нахана ма-гарра, как люди ставят их, бохург ду иза. «ولذلك فمن الممكن أن يأتي الشخص», цхьана саг ван веана, «فيغير بعض الأعراف والتقاليد». Цхьаволчо Ӏадатший и традицеший хуьйцу хьуна боху цхьаволу саг ду. Паччахьо хуьйций, Ӏедало хуьйций, наха хуьйций, فإذا سمينا شيئا من الدين تقاليد, вай динах долуш долу хӀуманаш дуй, уьш вай традицеш ю баха, Ӏадаташ ду бахахь, اختلط على الناس الدين بالتقاليد. Нахана динний традици бохург эло хьуна баха. Рамадан БутӀи ву шуна хӀара ас вуьйцург. Суфи волуш волу. Суфи волуш волу, курди а волуш волу, Сирера волуш волу. За Башар Асада хилла ву шуна тӀаьхьара заман чохь. Представь, цо дуьйцуш ду шуна иза, цуьнан дешнаш ду, цуьнан жайни чуьра. وإذا غيرت عليهم لم ينتبهوا, иш хийцахь, царна хийцчахь иш тидам ца бо цо баккха. Тидам ца бо оцу наха царна хийцчахь иза. ولهذا ينبغي الحذر من إطلاق الكلمة. Цундела ларлолаш бо и дешнаш ма делаш применять бо Рамадан БутӀис. تقاليدنا الإسلامي, вай традиции исламские алар, على شيء من الشرع الإسلامي. Вай традиции исламские алар, على شيء من الشرع الإسلامي. СубхьаналлахӀ. Цхьана хӀуманна тӀехь ду-кх шариатский исламан тӀехь аьлла. وإنما يقال, алча хен муха олу боху нийса дерг? شريعتنا الإسلامية олу баха. Ца олу традиции исламские ца олу баха. Традиции наши исламские ца олу баха. На шариате исламском олу ца олу баха цо. إنما يقال شريعتنا الإسلامية олу баха. Наш шариат исламский олу баха. وديننا الإسلامي, вай дин исламский долу дин а олу баха. Важа ца олу, баракаллаху фикум, цундела галдаьлла къамел ду и деш милла валахь. ДиъолгӀадерг, إن القارئ للسيرة ليعجب من موقف, цецвер ма вуй, со чекхвер ву шуна хӀинца, иншааллахӀ. القارئ, хӀара сират вешаш волу саг цецвер ву шуна баха, Абу ТӀалибу лаьцна йолу агӀо, мовкъиф ю цуьнан. كيف كان يعرف صدق محمد ويدافع عنه. Делан элча вевзаш ву цуьнан, и бакълуьйш ву аьлла, и бакълуьйш ву, гуш ву цуьнан, и ларвеш ву-кх цо хӀинца. ويعرض نفسه للمتاعب, шен дегӀ дуьйхьун, шен са дуьйхьун халоне чу кхуьуш ма ву иза, шен нахана дуьхьал ма ваьлла иза Делан элчанна тӀе а хӀоьттина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ويستمر مع ذلك على شركه, кхин цу тӀехула тӀе шен ширкан тӀехь ву-кх иза баха. Ибн Касиро баха, тафсир деш волчу Ӏелам саго, шен жайни чохь Бидая ва Нихая бохуш долу. وخالفه في ذلك عمه أبو طالب بن عبد المطلب. ТӀаккха цуьнан деваша дуьхьал ваьлла пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилпало еш. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب خلق الله إليه طبعا. Делан элча чӀогӀа везаш хилла цуьнан. А Делан элчанна шен нах ма беза. Иза естественная любовь ю иза, обычная любовь ю, мегаш ю иза. وكان يحنو عليه ويحسن إليه. ТӀаккха даим цуьнца кӀеда ву иза, цуьнца дика ву иза Делан элчанца цхьаьна. ويدافع عنه ويحاميه. Лар во цо Делан элча. Дух туху цо и керста нах, цуьнан зе ца дойтуш. ТӀаккха ويخالف قومه, шен къоман дуьхьал волу иза. مع أنه على دينهم, церан дин тӀехь и волушехь, وعلى خلتهم, церан доттагӀа и волушехь ширкан тӀехь. إلا أن الله تعالى قد امتحن قلبه بحبه حبا طبيعيا لا شرعيا. АллахӀа и цуьнан деваша Абу ТӀалиб зийна хилла-кх, стенца зийна иза, испытание ю-кх, имтихьан. Цуьнан везаш хилла Делан элча той любовью, обычной любовью, не шариатской, не ради религии, а ради чего? Гергара саг ву-кх шен, вешин кӀант ву-кх аьлла. وكان استمراره على دين قومه من حكمة الله تعالى. Иштта шен дин тӀехь и висар, шен къоман дин тӀехь, ширкан тӀехь и висар, АллахӀан хьикматах ду хьуна иза баккха. ومما صنعه لرسول الله صلى الله عليه وسلم من حمايته صلى الله عليه وسلم. Делан элча цо ларварх, иза АллахӀан хьикматах ду-кх иза хӀинца. Гуш дуй шу, АллахӀан хьикматах ду и ширк тӀехь висар. ТӀаккха хӀун деш ву иза хӀинца? Делан элча ларвеш ву-кх иза оцу мушрик нахе зе ца дойтуш. ТӀаккха уьш цунна тӀе а ца кховду. ТӀаккха цо и ларвеш ву. إذ لو كان أسلم أبو طالب, бусалба дин цо тӀеэцна хилчахь цо, لما كان له عند مشركي قريش وجاهة ولا كلمة. ТӀаккха мушрик нахана гергахь лараме хир вацара боху. Авторитетный хир вацара боху, мушрик волчу дӀа а ваьлла бусалба дине веача. ولا كانوا يهابونه, кхоьруш хир бацара уьш боху цунах мушрик нах. Я лоруш хир вацара церан боху. ولا اجترأوا عليه. ТӀаккха мелла майра бер ма бара уьш боху и бусалба хилча. Бусалба нах чӀогӀа гӀийла ма хилла, хӀинца тахана муха бу бусалба нах гӀийла? Бусалба нах тахана гӀийла болу дела, царна тӀе кхеда атта. Мунепакъ нах кхеда, шарӀи болчарна тӀе атта тӀе кхеда, мунепакъ нах а. Иштта дуй хьуна, бусалба нахана тӀе кхеда, шарӀи болуш болу нах, нийса новкъа тӀехь болуш болу нах, шайн бусалба нахана юккъехь гӀурабааш бу уьш, чуждый бу уьш. ТӀаккха дальше дуй хьуна, бусалба нах керста нахана юккъехь общем хьалаьцча, гӀурабааш бу. Иштта тахана тӀекхийча бу-кх керста наха бусалба нахана. Иштта и мушрик наха لاجترأوا عليه. Уьш майра бер бара хьуна боху Абу ТӀалибса бусалба дин тӀеэцча. Цундела майра ца бевлла уьш, хӀунда аьлча и мушрик волу дела. ولمدوا أيديهم وألسنتهم بالسوء إليه. Цуьнан тӀе кховдар бара хьуна уьш боху, шайн куьйгашца, шайн маттанашца ду. Делахь а ца баьхна-кх уьш, ларбелла-кх уьш. Бидая ва Нихая чохь дуьйцуш ду. يؤيد هذا القول, хӀара дош дуй чӀагӀдеш хӀун ду боху хӀинца? Къурайши наха, السابق, Къурайши наха бийцина болу, Аби ТӀалиби царний болуш болу. يؤيد قول الكفار, бехк ма биллаш, يؤيد هذا القول كفار قريش السابق لأبي طالب. И Аби ТӀалиб иштта ву аьлла, Къурайши нехан дешнаш ду и чӀагӀдеш ду хьуна кхузахь боху хилла долу. فإنك على مثل ما نحن عليه من خلافه. Къурайши нах боху, хьо тхо волуш долу дин тӀехь ду аьлла, Къурайши нах боху Абу ТӀалибига, хьо тхо волуш долу дин тӀехь ду, цхьа мушрикаш ду вай боху церан. وهذه حكمة الله سبحانه التي سخرها لمحمد. АллахӀан хьикмат царний, АллахӀа муьтӀахь вина кхунна Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мушрик волушшехь Мухьаммад пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وسيأتي لهذه المسألة إضافة, кхин а более подробно дуьйцур ду вай, عند الحديث عن وفاة أبي طالب, вафати Абу ТӀалиб валарх лаьцна дуьйцучу хенахь цигахь более подробно дуьйцур ду вай, بإذن الله تعالى, АллахӀан пурбанца. ТӀаккха гуш ду шуна, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мушрик волушшехь, цуьнгара защита лехна-кх, цуьнгара тӀегӀоттар лехна-кх, пхоьалгӀа болу пайда хӀун бу хӀинца? ЛадогӀалаш внимательно, тӀаьхьарниг ду шуна. في موقف نصرة أبي طالب, Абу ТӀалибан толам баккхар хьокъехь лаьцна, то есть Абу ТӀалибс толам баккхар хьокъехь лаьцна, мушрик волуш волу, пайхамаран деваша Абу ТӀалибс толам баккхара, وهو على شرك, шен ширкан тӀехь волушшехь, لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамарна, хӀун ду иза боху? وقبول الرسول صلى الله عليه وسلم لهذه النصرة, Делан Элчано иза, шена боккхуш болу толам шена тӀегӀоттар мушрик волуш волу шен гергара саго, къобал а дина хьуна и боху. Толам баккхар шена тӀегӀоттар. دلالة على جواز الاستعانة بالمشرك. Мегаш ду аьлла тӀехьажуш ву боху, керста саг вуй, мушрик саг вуй, цуьнгара гӀо лаха мегар хилар. Цуьнгара мушрик волуш волу сагигара гӀо лаха мегарх بالضوابط الشرعية. ШариӀатский правилаш царний. ШариӀатский правила царний мушрик волуш волу сагигара гӀо лаха мегаш хиларна тӀехьажуш ву. А заявление дала мегаш дац бохуш болу нахига хӀинца хьажа мегар ду-кх кхуза. يقول ابن القيم, Ибн Къайимс боху, шен жайни чохь, иштта Задул МаӀад бохуш долу жайни чохь, имам Нававис шархь дечу хенахь Сахьихь Муслиман цу чохь, иштта дуй хьуна Къуртубис тафсиран чохь, Ахькамул Къуръан аьлла, Ибн Хьаджарс Талхисул Хьабир чохь далош ду иза дерриге и дешнаш хӀинца. Ибн Къайимс боху, Задул МаӀад чу дешнаш ду уьш. الاستعانة بالمشرك. Мушрик сагица гӀо лахар. مأموم. Тешаме волуш волу. في الجهاد. Джихадангахь Делан новкъахь. جائزة, мегаш ду хьуна боху бусалба нахана, عند الحاجة. عند الحاجة, шайн хьашт долчу хенахь, гӀийла болчу хенахь уьш. ТӀаккха яра хӀуманаш дӀадохуш болу нахе боху хӀинца. ХӀунда хуьлуш ду шу гӀулат? ХӀунда хуьлуш ду гӀулат, мурджиийш хӀунда хуьлуш бу? Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша гӀийла волчу хенахь лелийнарг, вай гӀийла долчу хенахь лелийнарг, тӀаккха леладан мегаш хилларг а дӀадаккха гӀерташ бу цхьаболу нах, гӀулаташ хилла ду. والعياذ بالله. ТӀаккха бусалба наха гӀо хӀунда ца до бусалба нахана, керста наха уьш хӀаллакбечу хенахь? Мичахь бу бусалба нах улле хӀунда ца гӀуьтту? Мичахь ю бусалба пачхьалкхаш? Мичахь ду бусалба къаьмнаш? Мичахь бу уьш? ТӀаккха ца хилча дуй хьуна, дес къамел дар хуьлу тӀаккха бусалба нах. И шайн хуьлуш йолу таро а, шайн аьтто а мушрик сагигара хьаэца йиш хилча, Делан мостагӀчуьнгара хьаэца йиш хилча, ша вен веана волчу мостагӀчуьнгара хьаэца йиш хилча иза, хьашт долчу хенахь بالضوابط боху. بالضوابط, шен правилаш царна. Кхузахь имам Нававичун дешнаш хьадалуш ду, имам Нававис: وقال الشافعي, имам ШафиӀис аьлла-кх, وآخرون, кхиболу Ӏеламнах: إن كان الكافر حسن الرأي, нагахь санна керста нах балахь, дика дерг хеташ хьоьхь, дика дерг моьттуш хьоьхь, хьоьца дика агӀо йолуш, дика ойла йолуш бохург ду иза. في المسلمين, бусалбанех хьокъехь лаьцна. ودعت الحاجة, бусалбанийн хьашт хили кхинца. إلى الاستعانة به, оцу керста нахагара, керста сагигара, керста нахигара, Делан Элчано иудейгара, тӀаккха хӀума эцна, иштта дуй хьуна, керста нахагара гӀо лохуш хилла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. إلى الاستعانة به استعين به وإلا فيكره. Оцу керста стегега гӀо дахар ду хьуна боху, хьан нагахь санна хьашт дацахь, карахӀат ду хьуна боху изначально. ХӀунда вай элира, керста стагана тӀе болх бан вахар а ша карахӀат ду элира-кх вай изначально, дагадогӀу шуна, бусалба нахана. Баракаллаху фикум. Ва имам Къуртубичо Джамиул Ахкамил Къуръан чохь 8-гӀа том ю, иштта 99-й номер царна 100-й аьлла, Ибн Хьаджар Талхисул Хьабир 4-й том чохь 101-й хьахийна ду иза дерриге, шайн хаттарш далахь хаттарш дийр ду аша, баракаллаху фикум. Цундела мурджиа ца волуш хӀокху темангахь, я хариджи, такфири ца волуш хӀокху темангахь хьажа веза, уггаре хьалха бусалба наха шайна юккъехь кхеташо еза, любой цхьа хӀума лелош балахь, даӀват деш нах балахь, цара шайна юккъехь кхеташо еза даӀват деш болу нах. Имамаш, бизнесменаш балахь, бусалба нах, шайн экономический хьал тодан лууш балахь, шайна юккъехь кхеташо еза бусалба нах. Я дуьйна образовательный центраш еш балахь, бусалба нах вовшах кхетта образование а уровень хьалаайба еза. Къоман хьал хийца лууш балахь бусалба нах. Амма уьш вовшах кхеташ бацахь, хӀора шен-шен меттехь валахь, баха ца деза ша коьртехь ву, ша мажлиси шура ю, ша къоман да ву, я ша дуй хьуна совет старейшин ву олий, охьа ца хуу саг ду хьуна. Уьш охьаховшабеш, уьш самодеятельш бу уьш. Самозванцы олу царах кхин. Бусалбанийн хьакъана тӀекхочуш бу уьш. Они представляют только себя. Шайна тӀехӀоьттина болу нах только себя представляют. Кхин болу бусалба нах они не представляют и не имеют права бусалба динехь. Баракаллаху фикум.